Diyos marinaldo po sa tuya gabos, ngunya na Domingo, sa tuyang pinagseselebrar ang kafiestahan kan pagbunyag sa kagurangnan. Sa Santa Misa niya tungunyan, sa tuya pong idulot, ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, Thanksgiving, Kambunyag family, and birthday blessings to Arnaldo II Bunyag and Maria Faye Donna Rodriguez. Thanksgiving by Nene del Rosario and family, Fornoles family, Dote Monte and family. Thanksgiving for 40 years in the community by Lagring Clarina. Thanksgiving for the blessings received by Melba Grialbo, Celi Delgado and family, Fe Bagadjong, Matias family. Birthday blessings of Lodel Lumbria by Ining Lumbria. Thanksgiving by Augusto Bunao. Thanksgiving for 19th wedding anniversary of Maricel and Ariel Arcilla. Thanksgiving and petitions by Rubio family. Thanksgiving by Lorraine, Evanine Eifert and family. Lorraine, Ivana, Clarete and family. Thanksgiving and Mass in honor of Black Nazarene, Santo Niño, and St. Jude offered by Dicena and Liantero family, and petition for good health, safety, and financial success of Virgie, Mary Jane, Maria Francia, Joseph, Bibi, Hector, Alexis, Judy, Luis, Marie, and Christian Roderick. For complete healing of Arnold Corby Bunyag and Arnaldo Bunyag, for safe and good health of Carmen, Arnaldo II, Cindy, and Arnold Corby Bunyag, for safe and good health of Yel Maria Faye Donna, and Jerome Rodriguez by Sisbinang Bunyag. For safe and good health of Rosalia Asense, Janet, and Juliet by Villafuerte family. Petition to pass the U.S. Navy exam of Paulo Tablizo, and prayer for divine intervention of land dispute by Nene del Rosario, and for safe and good health of VP Lenny Robredo. For complete healing of all sick members of CRC and LLFC family, especially Cis Salve Cabral and Fe Te Bahamonde. For safety and protection of Love, Jude Marcial, and Lina Boghart and family by Sis Tita Labanta. For complete healing of Pierre by Tita Labanta, for good health and total healing of Bahari Robredo and all Provincial Assessor's Office personnel offered by Robredo family, for safety and good health of Marian and all expectant mothers, special intentions of Mel Ezekiel and Mel Gabriel. For the souls of Felipe, Reynaldo, and for all souls in purgatory offered by Nene del Rosario, for all the souls of all members of CRC, LLFC members, for the souls of Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, and Ernie, offered by Fornoles family, for all the souls in purgatory by Dote Monte, for all the souls in purgatory by Melba Grijalbo, for the souls of Gloria, Amado, Lucena, Fermin, Daniel Avelino, Santos, Juliet, and Renato, offered by Brad Pau. For the souls of Epifania, Gregorio, Aaron, Pablita, Antonio, Juan, and for all souls in purgatory by Dicena and Liantero family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunya na aldaw, pinagseselebrar niya to ang pagbunyag kay Jesus ni San Juan Bautista sa salog nin Jordan. Para kay San Mateo, ang pagbunyag kay Jesus sarong Epifania o sarong pagpapahayag na nagsasabi na si Jesucristo sarong surugoon asin aki kan Diyos.
Iyo ini ang pagkatawo ni Hesu Kristo. Siya para sa gabos. Kunsiring bilang mga Kristiyano, kita man inaapod na maglingkod sa satong kapwa. Dapat isabuhay niya to ang pangabudan na iyan asin ihera sa ibang tao sa paagi ni paglingkod sa sainda, sa gabos na oras kan sa tuyang buhay. Kitaman mga surgoon nin kagurangnan. An mamamayo kan selebrasyon niya to ngunyan, iyo si Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, asin Director kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Unan niya to an misa sa ngaran kan Ama, asin dan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, gabos kita nasasala, gabos kita napaparayo sa mahal na Diyos. Magpakumbaba kita sa iyang atubang, pagsulsulan niya to ang satuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Yan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga tao, marahayan buo. inuumami
Mahiraki kami, kasanaan banan, kasanaan kagurangan. Kasanaan uthalan ka, Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ka, Diyos naman. Amen. Mamibi kita. Ama sa langit, pinahayag mo na si Kristo iyo an sa imong aking namomotan. Huli sa tingog na nadangog sa salog sa Hordan, an gabos naghihiras kan pagkaniaki ni Kristo, lugod magsunod kan sa imong inagihan, na paglingkod sa tawo, asin ikapahiling an kamurawayan, kan sa iyang kahadean, sagkod sa katapusan nin kinaban, huli ki Hesu Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang simbahan, nagtutukdo na si Hesu Kristo, iyo ang ipinamidbid na surugoon ng Diyos. Siya ang Mesiyas na maabot. An namumuta na aki ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Uya ang sakuyang surugoon, inampun ko siya. Siya ang sakuyang pinili, siya ang nawiwilihan kang sakuyang kalab. Itinao ko sa iya ang sakong espiritu, nganing makatao siya ng tunay na katanusan sa mga banwaan. Day siya nagkukurahaw, ang sa iyang tingog day nadadangog sa mga tinampo. Day niya binabari ang runot na kawayan, day niya pinaparong ang mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na itinataon niya ang tunay na katanusan. Day siya nag-aalang-alang, day siya napadaog, sagkod na ang tunay na katanusan, ikapamugtak sa daga. Hulit ang mga kapuruhan, naghahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan, ika inapod ko sa paglingkod sa katanusan, ika dinarako sa kamot, ika inataman ko, ika ginibo kong tipanin banwaan, asin liwanag kan katawuhan, sa pagmuklat kang mata kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman, nin kabilangguan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoria ang sasunsimbag, bendisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Bendisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Mga aki ning Diyos, magdulot kamo sa kagurangnan, magdulot ning kamurawayan, asin kaumawan, pag umawunin do ang sa iyang ngaran. Sambahon nindo ang kagurangnan. Bendisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang tingog ning kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig. Ang kagurangnan nasa ibabaw ning mahiwas na mga tubig. Ang tingog ning kagurangnan makapangyarihan. Mamurawayon ang tingog ning kagurangnan. Bendisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang Diyos ning kamurawayan minapahiling asin sa iyang simbahan. Gabos minasabi, pag umawon, ang kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kang baha, ang kagurangnan magahade sa good paman. Bendisyonin katuninungan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Para kay San Pedro, ang pagbunyag kay Jesus sarong pagpapatutuo na siya ang linahidan kan Espiritu Santo asin tinauan nin kapangyarihan. Ninhuli ka ini,
Nagibo siya ni mga karahayan, asin tinauan niya nin kaumayan, an mga pinapasakitan kan demonyo. Kan kita nag-ako kan bunyag, nagin man kitang kabtang kan buhay nin simbahan, asin nakisumaro sa misyon ni Kristo sa kinaban. Hinanyugong po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkatiripon duman sa harong ni Cornelio. Ang katotohan na sa kuyang nanudan, iyon na ang Diyos da ining pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos as nagigibo ning matanos. Ipinadara niya ang Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki ni Israel. Ipinaghulit sa indaan marhay na bareta ning katuninungan na hatod ni Jesucristo, kagurangnan ning gabos. Kamu gabos na kadangog, dapit ka mga nangyari duman sa Judea, dapit kay Jesus na taga Nazaret, asin kung paano siya nagpuon sa Galilea. Pagkatapos na paghulit ni Juan, manunungod sa bunyag, an Espiritu asin ang kapangyarihan, ilinahid sa iya ning Diyos, asin huli ta ang Diyos yaon sa iya. Naglibot siya sa pagibo ning mga karahayan, asin sa pagpaumay kan mga pinapasakitan kan demonyo. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo nagpapasabot sa paghilig asin pagpabanal kan Espiritu Santo sa bunyag. Sa bunyag ni Jesus, yaon ang presensya kan Santisima Trinidad. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tao sa saindang paglaom, nagpuon pag-isip kun baga si Juan iyo an Mesiyas. Kaya si Juan nagpahayag sa atubang nin gabos, ako nagbubunyag sa tubig, alagad yaon sa tahaw nindo, an saro na urog sako. Dai ako maninigo na maghubad kan sa iyang mga sapin. Pagkatapos na ang gabos na tao nabunyagan, asin si Jesus nabunyagan naman, mantang nagpapamibi, nabuksan ang langit, asin huminilig ang Espiritu Santo, siring sa salampati, asin nadangog ang tingog na hale sa langit. Ika ang sakuyang aking namomotan, yaon sa imo ang sakuyang kaugmahan. An marahay na bareta nin satong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw ang gabos. Sarong marahay na aldaw na Domingo sa Satuya po gabos. Yaon po ngunyan sa Satuya an mga tugang nyato na nagsisimba sa Satuya pong mga harong dahil sa saindang mga paghilang dahil maka laog sa simbahan o dahil makapasimbahan inhuli sa karayuan gayod, asin man sa kaulangan sa pagtrabaho, paghilang man, asin ibang kasiributan sa pagkabuhay. Ngunyan, kaibanan tasinda sa sandang pagsimba sa online, asin man po an sa intensyon para man sa mga homebound, paan misang ini.
saro sa pangangaipo kan tawo iyo an makaiba o maibilang sa sarong grupo, sa sarong organisasyon, sa sarong pagtiripon. An apod kaini ni Abraham Maslow iyo the need to belong or belongingness, the need to belong. Saro sa pangangaipo nin tao iyo na kita mapabilang sa sarong circle or organization. Kaya nga ni igwang mga hubines inhuli sa pangangaipong ini naglalaog sa mga fraternities. Sa eskwelahan, sinisimbagan ang pangangaipong ini. Kung igwa kitang mga inaapod na science club, mathematics club, English club, or kaya scouting club, as in iba pa. Sa simbahan, dawa nga ni kita sarong pamilya na, pero depende sa sayon sa satuya. Nag-iibaan iba sa medyo mas charismatic na movement, kaya duman ninda gustong mapabilang. They want to belong duman sa mga grupong ito. Ito man na iba, nababaduyan duman, gusto ninda medyo mas, mas silensyo, mas formal gayud. Kaya nag-iiba man sila sa ruma na grupo na kung saan nasisimbagan itong pangangaipong ito. Manlain-lain. Bastaan mahalaga ngunyan, saro sa pangangaipo kan tawo, saro sa pangangaipo ta bilang tawo, iyo na kita mapabilang. Kaya makamurumundo kung igwang mga tawo na napapabilang sa mandatang grupo. Iyan ang satuyang pinagmamaanan, pinaglilikayan. Ano po? Sa pangangaipo na mapabilang, minsan sala ang napapabilangan. Tano ta nagtataram ako kan mapadapit sa pangangaipo or need to belong, need of belongingness bilang pangangaipo nin tao. Ninhuli tasangunya na aldaw, sinisimbagan nin mahal na Diyos, an pangangaipong iyan. An pagbunyag, an misteryo, kan pagbunyag nin satong kagurangnan sa Hordan. Sa saiyang bunyag, inako niya an satuyang pagkatao, inako man niya an misyon, and He belong to our humanity, to our mission. An mahal na Diyos na pabilang sa to, asin kita man minapabilang sa saiya. Ngunyan, espesyal na aldaw ini, lalong-lalo na sa Eastern Church. Kita po kaya, nakabilang kita sa Western Church, itong inaapod na Latin Church, Roma. Pero alagad, dua po kaya bagaan kamot kan Kristyanismo. Ang West, asin ang East. Itong Romano, asin itong Orthodox. Duwang kamot yan, duwang bitis palan kan simbahan. An pagbunyag ki Heso Kristo, halangkaw na marahay, lalong-lalo na sa simbahan sa sirangan, itong Orthodox, Greek Church. Ninhuli ta sa aldaw na ini, pinabisto, dakula ang pagpabisto kan Diyos, kan sa iyang aki, sa kinaban, sa paagi kan pagbunyag. An Eastern Orthodox o an Orthodox Church, tinutubudan man na an aldaw na ini, pagpabisto kan misteryo kan Dios, an Santissima Trinidad. Ninhuli ta sa Biblia sa apat na ebanghelyo kan banal na kasuratan na pinahayag an Santissima Trinidad sa pagbunyag ki Kristo sa Hordan. Nagtaram an Ama, nagpahiling an Espiritu Santo sa porma kan salampati, asin ini nangyaring mga episode na ini sa persona ni Kristo. Kaya halangkaw ang paghiling, di isa na digdi pinabisto si Kristo sa tao, manifestation sa kinaban bilang kagurangnan. Kundi sa pagpabistong ini, pinabisto man digdi an misteryo kan Dios. An Diyos Ama, an Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo. Kaya po mga tugang,
magigirumduman man nindo, na kan kita binunyagan man kita sa kantulong personang ini. Ano po? Binubunyagan ta ka, sangaran ka nama, asin kan aki, patin kan Espiritu Santo. Anong buot sabihon ka iyan? Buot sabihon ka iyan, sa kapangyarihan kan bunyag, we belong to God. And God owns us. Buot sabihon, sa kapangyarihan kan bunyag, pinapanuan kan Diyos ang pangangaipo kan tao na mapabilang. Kaya kita gabos na mga binunyagan, aki gurang gabos na nagdadangog gunyan, sa kapangyarihan kan bunyag ni Kristo, sinisimbagan ang pangangaipo ta. Kaibanan ta ang Diyos, kaiba kita kan Diyos, asin kita kabilang niya, kabtang niya. Kaya po nga ni, sa satuya bagang katikismo, pag daibunyag, daiman pwedeng akoon an iba pang mga sakramento. Pag dai ka bunyag, dai ka pwedeng kasalon. Pag dai ka bunyag, dai ka pwedeng ordinahan. Napadi, na dai ka bunyag. Pag dai ka bunyag, dai ka pwedeng aning ulyuhan. Dai man yan sa imo. Bako ka pang kabilang. You do not belong. Pero pag nabunyagan ka na, you belong. Kaibanan ka na. Kaibanan ka na kan Diyos. An magayon po, digdi, an belongingness ta sa Diyos, an satuyang belongingness sa Diyos, nagtatala, bako sana sa persona o pagkatao ta, kundi ini nagtatala asin nagdadara sa tuya sa misyon, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Ano ang buot sabihon ka iyan? Ang belongingness ta, bako sana sa kinakba na ini. Ang belongingness ta, nakalista na kita sa ikaduwang buhay. Hipigihinguwaan ta sa na ini, ta nakalista naman kita duman. Kaya sala itong pigsasabi kan mga ibang sekta na last na may due date na mag-comply kan mga requirements. Mga requirements, may due date na dai. Sa momento na kita bunyagan, napabilang kita kay Kristo, nakaibanan kita kan Diyos, asin ini magdadanay. Sa katapusan kan kinaban, asin sagkod paman. Kaya po mga tugang ngunyan, nakafiestahan, kan pagbunyag nin sa tong kagurangnan Heso Kristo, magpasalamat kita sa mahal na Diyos. Tang sa ngunyan, pinapagirumdum kita, na kita kaibanan kan Diyos, asin kita padangat kan Diyos. Sabi bagaduman sa Jordan, nadangog ang boses, ini ang sakuyang aking namumutan. Dangugon nindo siya. Anong buot sabihon ka iyan? Kitagabos na mga binunyagan ki Kristo, nadadangog taman iyan sa paagikan sa tong pagtubod. Namumutan ta ka. Ini ang sakuyang aking namumutan. Daita ka pababayaan. Because you belong, kaibanan ko ta ka. Daita ka babayaan, ta kaibanan ta, kakabdang ta ka. Kaya ang mga Kristiyano, maugmaan, ninhuli ta kaibanan ta ang Diyos. Dawa sa kapagsakitan, dawa nga ni minsan may kanser ka na, minsan may tala, may term na an sa imong buhay, pirang bulan na sana, pero igo ka pa, kung nagtutubod ka sa Diyos, asin ika nagsasarig sa Diyos, ika may kaugmahan pa, nadadangog mo pa an alingaw-ngaw kan boses sa Jordan, ika an sakuyang aking namumutan. Dawa gatok-gatok na an sa imong kanser. Nadadangog mo ang tatara mo na iyan, ika an sakuyang aking namumutan. Dawa minsan, didimalas ka, dawa nga ni minsan an sa imong pagkabuhay ngunyan sa kinaban, garo yaon ka sa irarom kan kinaban, garo yaon an sa imong nasa sa imong abaga an bilog na kinaban, alagad pag nadangog mo ang tingog sa Jordan, nakakapagaan, ika an sakuyang aking namumutan. Mga tugang ko sa pagtubod,
Kunsiring, kita man lugod, ano man ang satong inaagihan ngunyan, daita paglingawan, we belong, kabtang kita, kaibanan kita, parte kita nin mahal na Diyos. Asin sinasabihan kita, ano man ang mangyari sa pagkabuhay ta, ika ang sakuyang aking namomotan. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida mahuli kan Espiritu Santo, namundag ke Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. kita gabos binunyagan, kita mga aki nin Diyos, isinaro kita kay Kristo, hagadon taan sa tuyang sa diring mga kaipuhan, asin man ang kaipuhan kan sa tuyang kapwa. Kagurangnan, hinanyuga, ang pamibi, hin sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyuga ang pamibi ni sa imong banwaan. Ang simbahan nin Diyos, tanganing maging tunay na simbahan nin mga dukha, inaapi asin nagtitios, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang pamibi, nin sa imong banwaan. An mga namamayo nin banwaan, puon sa presidente, sagod sa huring kapitanin barangay, tanganing hinguwahon ninda, an katanusan, katuninungan, asin pagkasararo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. An gabos na Kristiyano, tanganing masabutan, kung ano an bunyag, asin maglakaw sa dalan nin pag-arog ki Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa pamibinin sa imong banwaan. An gabos na dai pabunyag, tanganin akoon si Kristo sa buhay ninda, mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, ikasamuyang Ama, kami sa imong mga aki. Hari pagsayumahi ang samuyang pamibi, huli kay Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
matindog ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asin sa indong atang maako lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ining atang sa pagpahayag kan samong pasasalamat asin pagtubod sa imong aki sa pagpara kan kasalan nin kinaban siya nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman asin daing kasagkoran. Huli tangunyan, pinahayag mo diyan kay Kristo, an misteryo, kan bagong balaog nin bunyag, sa paagi nin mga tanda asin nga ngalasan, duman sa salog nin Hordan, nadangog an sa imong tingog, hali sa langit, pinalaad an sa mong pagtubod, na kami na nasa atubang kantataramo na nanitawo, an sa imong espiritu na hiling, siring sa salampati, pinamidbid si Jesus bilang sa imong surugoon, maugmang linahidan bilang Kristo, na sinugo nganing darahon sa mga dukha, an marahay na bareta nin kaligtasan. Dakulang kaugmahan na samong inaawit sa daga, an awit nin mga angheles sa langit, awit nin pag-umaw sa imong kamurawayan. Maluhod ang gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabo nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Kabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami nagoromdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, na kahit tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway, sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon, an ngaran mo, magdatong an kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan tinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpapala kan mga kasalan, kan ginaban, kahiraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapala kan mga kasalan,
maluhod ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Matindog ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan kakano na langit nun, itao mo sa mo, himateon mian sa imong aking namomotan, asin kami maging tunay na mga aki mo, pulita siya, nabubuhay, asin naghahade, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre J.S. Aguilar. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor asin choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa satuyang mga altar servers, ang satong acolyte, mga nagbasa, ministro laiko, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Palakpakan tayo sa itong sadiri. Pasalamatan naman po ang management and staff ng PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Ang misa nin banwaan madadalan man po sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Sa tuya pong i-like, asin i-share sa satuya mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Sa pamibi, asin pag-ampon ni Santa Maria, asin ni San Jose. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan sa gabos. An Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos.